Монголия. Монголия. Republic of Russian Federation. Республики Российской Федерации. Омск-губерния. Омская губерния. The Republic of Адыгея. Республика Адыгея. The Republic of Башкортостан. Республика Башкортостан. The Republic of Калмыкия. Республика Калмыкия. The Republic of Коми. Республика Коми. The Republic of Крым. Республика Крым. The Republic of Кабардино-Балкария. Республика Кабардино-Балкария. The Republic of Тыва. Республика Тыва. Sweden. Швеция. South Korea. Южная Корея. South Osetia. Южная Осетия. Turkey. Турция. Узбекистан. Узбекистан. United Kingdom. Великобритания. United States of America. Соединенные Штаты Америки. Казахстан. Казахстан. Қошемет медонақтар байқаудың шымылдығын ашып беру үшін ордамызға, құрметті қонақтарымызға сөз кезегін берсек. Генерал армии, герой Советского Союза, халық қаһарманы Сагадары Нурмагомедова, Налибаев Махмуд Ибрайханович. Және де ортамызға неге әбдізәлел Қошқарұлы Бәкір ағамыз келіңіз. Қарсаңында болып жатқан осындай бір керемет дидарласу үлестерін алсын, өнердің бейігіне сандасын. Осы біздің Астанаға келгенде. Мы уверены, что первый международный конкурс имени Тилета Астан Аюли среди юных исполнителей на струнно-смычковых народных инструментов явится тем проектом, который вызовет широкий резонанс в музыкальном мире, а также станет своеобразной площадкой для обмена идеями, будет иметь долгую творческую биографию. Дорогие участники, естественно, что не все станут равнозначными победителями в нашей азатта. Сондықтан да бұның құны да мәні де мазмұны да ерекше. Сондай бір үлкен тойға мына сапар інім керемет бір ұйымдастырып жатыр мына мәселені. Бұл енді шекті құт аспаптардың жарысы, халықаралық жарысы. Өнерге табынған адамның ісі, өнерді қадірлеген адамның ісі, өнерді қастерлеген биік ұстаған адамның ғана махаббатпен жаратқан адамзаттың бәрінің бір екені болуына, жемісті болуына мен сіздерге шын жүректен. Южная Корея, профессор Национального университета искусств корейского Кошеметпен шығар салыңыздар барша қатысушыларды.